أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأجل فراجهم وارزقنا في الدنيا زيارتهم وفي الآخرة شفاعتهم لهرة النبي المصطفى رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وإلى أهل بيت الطيبين الطاهرين لا سيما بقية الله في أرضهم وسيدتنا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وسيدتنا خارجة الكبرى لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى جميع إخوان من الأنبياء والمرسلين والصديقين والشهداء والصالحين نحسوا منهم سجلا سيدنا محمد صلى الله وأساتذتنا ومشايخنا لهم الفاتح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات له خصوصا آباءنا وأمهاتنا وجددنا وجداتنا وأحبانا وأقربانا وجميع الواجبات حقوق علينا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى جميع هوائج الدنيا والآخرة اللهم ياسر أمورنا فإن تيسير كل ياسر عندك ياسر واغفر لنا ذنوبنا كله فإنك غافر ذنب العظيم اللهم جاملنا وارم جمالنا وزكينا وارم زكانا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم نوصل إلى المرحوم كي Haji Dr. Jalaluddin Rahmat bin Rahmat Sujai والمرحومة خيس كابتن binti Risuhanda walihima wa walidina wal marhumin minal muslimina wal muslimat لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم نوصل إلى المرحوم من أهل البيت الطيبين الطاهرين أئمة المعصومين اللهم حاجاتنا ببركة قراءة القرآن بسورة ياسين والتقنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين
على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلا الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكرا وشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن ويضل لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل واسلخوا منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى آداك الأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذريته في الفلك مشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم
لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا نطعموا من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يهسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفيخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلمون شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنات اليوم في سرور فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطامسنا على أعينهم فاستباقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكاناتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في خلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مخضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو سيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأخيار بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
يا حي يا قيوم فرج همنا وغمنا والمسلمين. يا حي يا قيوم فرج همنا وغمنا والمسلمين. يا حي يا قيوم فرج همنا وغمنا والمسلمين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأملاننا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وإيادك من كل شيطان مريد وجنبر عنيد وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وإنا من مجيبات الندامة إنك سميع الدعاء. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وارزقنا كمال المتابعة لهم ظاهرا وباطنا وارزقنا في الدنيا زيارتهم وفي الآخرة شفاعتهم ومتنا على دينهم ومحباتهم ومذهبهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لا إله إلا الله. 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 يا الله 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 يا الله. لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله على النبي وآله صلاة الله. لا إله إلا الله على النبي وآله سلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اللهم صل عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وآله وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم.
العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله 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 العظيم الفاتحة وآية الكرسي وسورة القدر والإخلاص والمعاوذتين أشابكم الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يخوض حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد في النبيين والمرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد في الملأ أعلى إلى يوم الدين اللهم اجعل وأوصل تقبل ثواب ما قرأ أنه من القرآن العظيم وما حللناه من قول لا إله إلا الله وما سبحناه من سبحان الله وبحمده وما قلناه من يا الله يا الله وما صلينا وما سلمنا على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم في هذا المجلس مباركة هدية وسيلة ورحمة نازلة وبركة شاملة نقدم ذلك ونهديه إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح الأئمة المعصومين من أهل بيت الطيبين الطاهرين ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصالحين والصديقين والصحابة الميامين والعلماء العاملين ومصنفين مخلصين وشائر ملائكة المقربين ثم إلى شهداء بدر شهداء أحد وشهداء طف وإلى شهيد في معركة من معارك الإسلام ثم إلى آل الحسن وآل الحسين ثم إلى مشايخنا ومعلمينا ومراجعنا وآياتنا وهجاجنا ووالدنا ووالدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا لمن اجتمعنا هاهنا بسببها المرحومة almarhum Kiai Haji Dr. Jaludin Rahmat bin Rahmat Sujai walmarhumah Iskatini binti Suhada wa alihima wal marhumin minal muslimin wal muslimat aba'ana wa ummahatina wa hiwanana khususan ila syahidin wa syuhada fi Palestina Gaza اللهم اجعلهم فداء لهم من النار وشطرا لهم من النار وهجاما لهم من النار وفكاك لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم إنا نستغفرك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا في كنافك وأمانك وجوارك وإيادك من كل شيطان مريد وجبر عنيد وذي عينا وذي بغي من شر كل شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة ودنا من مجيبة الندامة إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا وإخواننا في الدين ولأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات يا رب العالمين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم كن لوليك الحجات ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه
في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بحق الحجات بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه. اللهم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر وارحم ويرحم اغفر ذنوبنا وشتر عيوبنا وفارج همومنا واكشف أمومنا وأصلح ذات بيننا وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها الفاتحة وقبلها الصلوات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Subhana man la ya'tadi ala ahli mamlakati. Subhana man la yakhudu ahlal ardi bi anwaril azab. Subhana ar-raufir rahim. Allahumma jalana fi qulubina nuran wa basran wa fahman wa ilman. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi kfirli wali walidayya waliman dakhala baiti mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Rabbana kfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbirhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin. Assalamualaikum jami'an warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wajil farajahum warzuqna fid dunya ziyaratahum wa fil akhirati syafa'atahum. Allahumma kulli walaikal hujjati ibn Hasan salawatuka alaihi wa ala abai fi hadhihi sa'ah wa fi kulli sa'ah waliyan wa hafizan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu arduka taw'an wa tumati'ahu fiha tawila rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu serta kawan-kawan yang menyimak Salawat Channel, terima kasih sudah bergabung untuk semacam tahlil lah, tahlil bagi guru kita Ki Haji Dr. Jalaluddin Rahmat bin Rahmat Sujai dan Ibu Almarhumah Kartini binti Resuhanda, haul ketiga ya, tahun ketiga, haul pada 15 Februari ya, dan pada tanggal 14-nya kita tadi mengikuti kegiatan pemilu 2024 dan sudah pasti warga Indonesia harus mengikuti prosesi demokrasi yang terjadi di negeri kita ini. Dan alhamdulillah kita bisa menyempatkan untuk membacakan Yasin, kemudian tahlil dan juga bacaan lainnya termasuk doa-doa kita untuk orang tua dan juga yang lainnya. Perlu sedikit share aja terkait dengan Allah ya Rahim ini. Beliau ada sosok yang sangat luar biasa, istimewa, yang memiliki banyak kecakapan dalam disiplin ilmu, mulai dari filsafat, teologi, fikih, kemudian usul fikih juga, kemudian ya termasuk maqasid syariah itu, psikologi, kemudian juga kajian tentang logika, kajian tentang sosiologi, tentang kebahagiaan yang sosiologi juga, tafsir Al-Quran, kemudian hadis, tarikh Nabi juga, termasuk historiografi yang menjadi disertasi tentang studi historiografis tarikh Tashri ya, asal-usul sudah sahabat gitu, termasuk juga penulis yang sempat menuliskan catatan kata pengantar yang begitu banyak sehingga dibukukan dalam satu buku Afkar penghantar ya, buku penghantar itu yang diterbitkan oleh penerbit Nuansa kalau nggak salah.
dan buku-bukunya juga sudah banyak yang beredar dari jadi kontribusi yang bisa dikatakan kontribusi yang terbesar menurut saya karena saya senang dengan perbukuan dan sebagainya adalah dalam hasanah intelektual gitu khususnya adalah buku-buku akademik buku-buku non akademik juga yang mencerahkan pemikiran kita kalau kita baca itu komunikasi misalkan itu sangat mencerahkan bagi kawan-kawan yang bergelut dalam dunia komunikasi sosiologi juga apa psikokomunikasi juga psikologi komunikasi juga sangat banyak digunakan dijadikan referensi dia untuk mahasiswa-mahasiswa atau kajian-kajian tentang di perguruan tinggi yang terkait dengan ilmu komunikasi. Satu hal yang menarik buat saya itu saya kuliah di jurusan sejarah peradaban Islam dan saya membaca beberapa buku-buku Allah Yarham seperti Rindu Rasul, Ternotu Muhammad, Ternotu Allah, kemudian yang terkait dengan sejarah juga adalah tarikh Nabi Muhammad SAW yaitu Al-Mustafa itu, kemudian asal susunah sahabat yang studi historiografis atas Tarikh Tasri itu saya melihat bagaimana kepiawaian beliau dalam menyajikan sejarah dengan bahasa naratif yang begitu enak dicerna begitu dan beliau itu punya kemampuan memilah dan memilih mana yang relevan kemudian disajikan dengan gaya bahasa yang enak tidak lagi gaya-gaya yang sifatnya diroyah apa riwayah dan sebagainya tapi beliau sudah melakukan analisis sehingga disajikan pada kita dan kita tinggal mengunyahnya dengan enak dengan sehingga dalam pikiran kita tertanam bahwa struktur sejarah seperti itu ini mungkin bagian dari strategi beliau dalam menggiring massa, menggiring umat, menggiring pengikut jamaah agar melek dalam sejarah begitu. Kan tiba-tiba kita juga baru tahu kalau misalkan dulu saya kuliah di UIN itu baru tahu juga tentang peristiwa Suro yang begitu beragam, begitu banyak sisi berbagai versi yang disajikan oleh Allahyarham kayak gitu dalam narasi yang dibangun di apa di 10 Muharram ya kegiatan 10 Muharram Asyura yang diselenggarakan di Bandung, Jakarta, kemudian juga di beberapa tempat saya sempat mengikutinya dan begitu enak menyentuh dan sajiannya selalu senantiasa yang baru. Jadi ada sisi-sisi yang belum saya baca ternyata dimunculkan pada saat itu. Dan itu mungkin yang menyegarkan, yang begitu mempesona, begitu menjadi daya tarik buat saya gitu. Tapi buat yang lain mungkin jadi daya tolak gitu ya. Sehingga ada penolakan dan sebagainya. Nah, karya-karya intelektual Allahyarham itu sepertinya sesuatu yang sangat bermanfaat, sangat mencerahkan, selayaknya dibaca, dikaji kembali, bahkan dikritisi kalau kita mampu melakukannya, begitu ya. Bahkan seharusnya di lembaga-lembaga yang di bawah naungan lembaga pendidikan Allahyarham itu seperti sekolah Tari, ada baiknya dijadikan daras, gitu ya. Jadi mendaras, misalkan mendaras dahulukan akhlak di atas fikih itu didaras dari awal dibacakan kemudian diulas oleh para asatid dan sebagainya di hadapan para siswa juga membaca dan sebagainya kemudian diskusi sampai nanti hatam dan setelah hatam kita baca doa buat Allahyarham tahlilan dan sebagainya kayak gitu kemudian kita buka lagi buku yang baru begitu ya buku lagi yang baru misalkan studi kritis historis Nabi dibaca lagi dihitam lagi dan sebagainya dan dan saya juga melakukannya pernah melakukannya di sekolah Bahtera itu dalam kegiatan keagamaan saya membacakan buku Jangan Bakar Taman Surgamu yang diterbitkan Nuansa Cendekia itu luar biasa saya bacakan per paragraf kemudian saya ulas kembali dan sebagainya dan itu lebih menempel lebih mengikat dalam pikiran dan memori kita kemudian juga kita bisa mengambil inspirasi dari sana misalkan terkait dengan sosok Salman Salman ternyata orang yang dari luar Arab kemudian dia jatuh cinta kepada Nabi Muhammad SAW cinta dalam pengertian karena
petualangannya sampai kepada Nabi Muhammad SAW dan melihat sosok baginda Nabi betul-betul adalah sosok Muhammad bin Abdullah, sosok yang selama ini dicari, yang dijadikan sebagai panutan, dijadikan sebagai idola, jadikan sebagai pedoman, jadikan petunjuk dalam beragama dan sebagainya, sehingga dia bergabung dengan komunitas muslim dan jadi orang muslim, kemudian berkontribusi dalam perang Khandaq gitu ya, yang menggali parit dan sebagainya. Karena kontribusinya itu kemudian Salman itu oleh Rasulullah SAW itu dianggap sebagai bagian dari Ahlul Bait. Salman minna Ahlul Bait, kayak gitu. Itu menunjukkan begitu luar biasa. Allahyarham menyajikan riwayat seperti itu. Jadi tidak hanya keluarga Rasulullah SAW aja yang diakui sebagai Ahlul Bait, tapi juga pengikut sahabat yang setia itu menjadi bagian dari Ahlul Bait, dalam tanda petik bukan sebagai maksumin ya, tapi sebagai orang yang setia, loyalis terhadap Ahlul Bait Rasulullah SAW. Sebetulnya banyak sekali lah yang kalau kita misalkan telusuri dari buku-buku Allahyarham itu yang sangat bermanfaat bagi kita, termasuk yang SI apa SG for Kid gitu, ada yang itu tentang bagaimana spiritual quotient untuk anak-anak tuh, diberikan contoh, diberikan model teladan dan sebagainya kayak gitu. Itu menarik dan bagus sekali kalau misalkan kita kaji, kita praktikkan dalam kehidupan. Termasuk juga dalam dunia pendidikan itu ada lagi yang berbasis otak itu ya, belajar cerdas berbasis otak itu jadi tahu kita bahwa ternyata dalam belajar itu tidak boleh dibentak, dalam belajar itu harus banyak minum, harus banyak bergerak dan sebagainya, banyak konsumsi buah-buah dan sebagainya, karena tidak hanya asupan pikiran, pengetahuan yang masuk pada pikiran kita juga, kita harus menjaga dulu juga otak kita supaya tidak rusak. Kalau sehat, tidak rusak, tidak cacat, maka asupan pikiran, asupan pengetahuan itu akan tersimpan dengan baik. Kalau cacat, rusak, ya sudah, tidak akan tersimpan dengan baik begitu. Yaitu dari aspek neurosainsnya ya, neurosainsnya. Dan ya saya ingatkan lagi juga terkait dengan neuroscience itu, Yarham pernah memberikan kuliah di UIN Sunan Jati Bandung ke mahasiswa psikoterapi, tasawuf dan psikoterapi Fakultas Usuluddin itu sempat direkam dalam YouTube Mishkat TV. Itu ada sekitar 10 episode di sana, 10 seri, dan itu renyah, enak sekali untuk dipahami, meskipun banyak istilah-istilah kedokteran yang kadang-kadang agak mengenyitkan dahi, tapi Allah ya mampu menyajikannya, mampu membahasakannya dengan baik. Nah, itu satu di antara kontribusi yang tampaknya harus segera ditranskrip, dijadikan buku, dan biar kita semua bisa baca. Ya, tidak yang kalah pentingnya lagi adalah terkait dengan usul fikih yang seringkali dikaji oleh Allahyarham sebelum wafat itu, tentang maqasid syariah. Itu luar biasa sekali menjadikan kita bagaimana kita bisa mengkaji persoalan-persoalan yang terkait dengan diri kita, bisa menjaga diri kita dari apapun, termasuk melakukan langkah apapun juga dibentengi atau diselubungi atau ada perisai untuk pada kita itu untuk melakukan aktivitas sebagai orang yang beragama itu dengan maqasid syariah. Nah, itu tentu saja luar biasa kalau kita mau mempelajarinya. Tentu saja dengan bukunya Allahyarham itu yang akan membuat kita lebih, mungkin sebagai pengantar nanti kesananya bisa membaca karya-karya lain seperti karyanya Mutahari atau karyanya Syahid Bakir Sadar ya, terkait dengan aktivitas intelektual Kang Jalal itu luar biasa. Saya banyak mendapatkan pencerahan ilmu dari pengajiannya, bahkan sosoknya sangat alim, sosoknya sangat tawadu, termasuk juga low profile lah ya, tidak memperlihatkan sebagai sosok orang yang besar dan sebagainya. Kalau diajak bicara juga, diajak ngobrol, nyambung, tanya A, kemudian jawab lagi dan sebagainya. Saya pernah dulu nanya tentang Prabu Siliwangi, saya tanya tentang semiotik Barthes dan sebagainya, nyambung. Beliau ternyata membaca juga tentang itu, dan beliau menjawab dengan betul-betul. Terus masuk juga saya sempat tanya berdasarkan tentang kenapa sih agama kalau sudah mayoritas itu menjadi kekerasan dan sebagainya. Dia tahu aja, lihat sempat tersenyum, itu betul Pak Asa, seperti yang di negeri di Asia itu ada komunitas Buddhis yang kalau sudah mayoritas sama juga menjadi fundamentalis, jadi ekstremis juga terhadap minoritas juga, melakukan kekerasan terhadap minoritas.
Jadi memang tidak bisa disakopet daunkeun, tidak bisa menilai agama itu betul-betul mewujudkan perdamaian dan sebagainya, tapi kalau sudah mayoritas tetap aja menjadi biang dari kerusakan di masyarakat, biang-biang dari perpecahan konflik yang terjadi di masyarakat dan sebagainya terkait dengan kecintaan Allah Yarham kepada Ahlul Bait Rasulullah SAW, sehingga hampir seluruh buku-bukunya itu pasti ada kutipan-kutipan yang terkait atau rujukan-rujukan atau riwayat-riwayat yang terkait dengan Sayyidina Ali, Aimatul Ma'sumin atau Sayyidah Fatimah Al-Zahra. Jadi di sana kita melihat bahwa kecenderungan Allahyarham kepada Ahlul Bait sangat luar biasa, bahkan itu menjadi sumber cerdas beliau, menjadi sumber bagaimana beliau menyampaikan dakwah dan sebagainya dengan ajaran Ahlul Bait. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf lahir dan batin, mohon maaf kemampuan bahasa saya yang kurang bagus dalam menyampaikan. Terima kasih sudah bergabung. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Summa nausanillah Allah yarham wal marhumin muslimin wal muslimat aba'ana wa ummatina lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.